nang bai walai mani bo kwrwi nang bai kok bang mani bo kwrwi bahake nang ano kok thasi sayawi ano ya kwrwi kubuni borok bai hamjakha hano angle wanchuk chini wanchuk bai liya nang bai walai mani bo kwrwi nang bai kok bang mani bo kwrwi tamni bagai ano ya kwrwi kubuni borok bai hamjakha hano mungsa siliya angle nona moja mana simi kabi ma tong siu kapan ka tong thong liya kapan ka serang liya mungsa saya kwrwi fano duka kwrwi kwlangjakha mani bagai moja mano tabu ponono moja manke mokol mukti mangse kelanya nayu amseke nengano duku khalakya ekdin salsa nang berduka rejagana ekdin salsa nang berduka rejagana afro nang bo siwana afro nang bo saimanan henke perancong norok tinini bidono bahai engjakha bahai nangjakha comment khaisadi henke norok tabuk fano ani youtube channel no subscribe khako henke subscribe khairedi tai bidono sadagi tok hakeba kebangkok borok no share khanya ta pokti hambai